Take a break. We'll be back later.หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด2 สมาคมถกเครียดเอาไหมขายตรงไทยบังคับทุกบริษัทสมัครได้1 รหัสถอดรหัสยุทธศาสตร์ไทยสมุทรพัดสนามบุกหนักรุยศึกประกันชีวิตเริฟยูเดินเครื่องจัดทัพใหญ่ผุดบันได4 ขั้นสร้างผู้นำแถวหน้าตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเดือดแอมเวย์ออริเฟมทรงไม้เด็ดกระทุ้งยอดเปิดยุทธศาสตร์7 ปีพลอยทะเลจากธุรกิจรากหญ้าสู่ SME เงินล้านตลาดข้าวถุงชักธงรบหลังราคาพุ่งสิงห์หันขายข้าวลดความเสี่ยงธุรกิจเบียร์หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะจากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไปแต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมงดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมงผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้งถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไปแต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้นกว่า10 ปีครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโตมั่นคงด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมายภายใต้ปณิธานที่ว่าเราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดีสู่ประชาชนด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดีและมีคุณภาพสูงผมขอสัญญาว่าผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่าถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ไม่อยากตกเทรนด์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นก่อนใครได้ที่นี่เราจะพาคุณไปเกาะติดขอบเวทีแคทวอล์กแบบ Exclusive แต่ถ้าคุณอยากเกาะติดเบื้องหลังกองละครที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและยังได้พูดคุยกับเหล่านักแสดงที่คุณชื่นชอบพร้อมทุกความสนุกจากทุกเวทีคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแสดงสดให้คุณได้มันก่อนใครใครเป็นคอหนังตัวยงทั้งไทยและเทศสามารถอัปเดตเรื่องราวภาพยนตร์เบื้องหน้าเบื้องหลังได้ที่นี่ก่อนใครทุกสัปดาห์ค่ะ I love Dara พบกับพวกเรา4 คนได้ที่นี่ในรายการ I love Dara ห้ามพลาดนะคะ ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้นผมคงไม่มีวันนี้เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจใครจะกล้าคิดว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับโดยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริงเจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทยหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด2 สมาคมถกเครียดเอาไหมขายตรงไทยบังคับทุกบริษัทสมัครได้1 รหัสถอดรหัสยุทธศาสตร์ไทยสมุทรพัดสนามบุกหนักรุยศึกประกันชีวิตเริฟยูเดินเครื่องจัดทัพใหญ่ผุดบันได4 ขั้นสร้างผู้นำแถวหน้าตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเดือดแอมเวย์ออริเฟมทรงไม้เด็ดกระทุ้งยอดเปิดยุทธศาสตร์7 ปีพลอยทะเลจากธุรกิจรากหญ้าสู่ SME เงินล้านตลาดข้าวถุงชักธงรบหลังราคาพุ่งสิงห์หันขายข้าวลดความเสี่ยงธุรกิจเบียร์หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะจากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไปแต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมงดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมงผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้งถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไปแต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น
กว่า 10 ปีครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโตมั่นคงด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมายภายใต้ปณิธานที่ว่าเราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดีสู่ประชาชนด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดีและมีคุณภาพสูงผมขอสัญญาว่าผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่าถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ไม่อยากตกเทรนด์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นก่อนใครได้ที่นี่เราจะพาคุณไปเกาะติดขอบเวทีแคทวอล์กแบบ Exclusive แต่ถ้าคุณอยากเกาะติดเบื้องหลังกองละครที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและยังได้พูดคุยกับเหล่านักแสดงที่คุณชื่นชอบพร้อมทุกความสนุกจากทุกเวทีคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแสดงสดให้คุณได้มันก่อนใครใครเป็นคอหนังตัวยงทั้งไทยและเทศสามารถอัปเดตเรื่องราวภาพยนตร์เบื้องหน้าเบื้องหลังได้ที่นี่ก่อนใครทุกสัปดาห์ค่ะ I love Dara พบกับพวกเรา4คนได้ที่นี่ในรายการ I love Dara ห้ามพลาดนะคะ ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้นผมคงไม่มีวันนี้เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจใครจะกล้าคิดว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับโดยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริงเจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทยพบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัวไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาดผลประกอบการการเปิดตัวสินค้าและกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจรวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้งถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไปแต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้นกว่า 10 ปีครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโตมั่นคงด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมายภายใต้ปณิธานที่ว่าเราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดีสู่ประชาชนผมขอสัญญาว่าผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่ากลับมาพบกับรายการตามหาความจริงในช่วงที่2ของรายการดร.เก่งตัก okay please explain more to continue the third panel again will have the on logistic which is the toughest in a sense and it can be explained by people who are very well qualified. There's a hand-picked person from the Chamber of Commerce, what we call the Thai Board of Trade, who major on this issue, the Federation of Industry, who major on this issue. He would come and speak on logistics of Thailand and Peru, obviously. And there are others who from the shipping council, where a lot of our goods are exported around the world go through this council. They are business people who come together and dealing with how do you ship your products out by sea. And these people who are very well qualified, people like that I know personally, who are well known in the community about this whole issue. Things like this. And then at the end, of course, we wrap up. I will do a little bit of the summary at the end. And then you'll see the conclusion and stand by the Vice Minister. Okay, Your Excellency, many Thai businessmen, they are in doubt about the Peru. That seminar will be made clear and explaining by the Vice Minister of Peru and Thai, right? About the investment, the problem and the problem so far, right? Well, that's the aim of the seminar. I would like to highlight something that Dr. Kinchak have stated. That this seminar is from a Thai view. It's not from the Peruvian view. I see. To promote how beautiful or how important is Peru. This is a view how Thailand see business opportunities
within the comparative advantages that Peru offered. Because Peru is a very rich country in natural resources, in fishery, in agriculture, in forestry, and it opened great opportunity for Thai investors, particularly in the agricultural sector, in the hotelery sector, and other sectors that Thailand have already a very good position. So I think this is a great opportunity to make Thai business aware of these opportunities and start to invest there in order to take advantage of these opportunities. What kind of the business that you think Thai people is very potential for the Thai business to invest in Peru? I think food industry in Peru, food industry in Thailand is very developed. I see. No? Food industry. I mean, you make agriculture there and they make a food process. process. Yes, process. No, our food industry is not so developed as Thai industry. So I think there is a big area of opportunities for food processing industry of Thailand to invest in Peru. Because geographical location, Peru is in the south part of the hemisphere, so we can produce in the coast almost all sorts of agricultural products, not only for the local market, but to be exported to the United States. Currently, we export just fresh or frozen, mainly, but we not process. So it's a big opportunity to process agricultural products in Peru and to export to Canada, United States, or Europe. Because I heard that from Dr. Kengsak, he explained before that the Peru have a seaport, right, to distribute all the product of the food product or whatever to around the world, right? Easy, more than easy, right, about logistics. Well, as Professor Kengsak have stated, Peru has a very big port, Callao, but also secondary port that are very strategic importance, like Matarani, to connect with Brazil. Brazil is also a big market in Latin America. So trade between Peru not just need to be seen bilaterally between Peru and Thailand, but a doorway to the rest of South America, specifically in port. Just this year have been inaugurated the interoceanic road that will link for the first time the Pacific coast with the Atlantic coast by Peru. So in the next few years, instead of Asian export going to Brazil, mainly through, let's say, American ports, they could go directly through Peruvian port and go by road to Sao Paulo, Brazil. I see. The past 5 years, that how many Peru invest in Thailand? Average. Well, the investment of Peru now is still modest. It's $50 million in the soft industry. I see. Soft drink soft industry. Drink. Big cola. Big cola, yes. Big cola, I think, very popular in Thailand now. In the middle market, right? It's the third soft drink producer now in Thailand, after Pepsi Cola and Coca-Cola. Where is factory located? In Chonburi? In Chonburi, yes. I see. And now they are going to open this year in Khon Kaen. I see. And distribute to the Asian country. Well, they have already started. They have a plant already in Vietnam. They have a plant in Indonesia. I see. And now they are planning to open in China and in Philippines. I see. Dr. Kengsak, how many times you been in Peru? Actually, I haven't been to Peru many times. I see. I've been a few times only. What do you think about that? I appreciate the beauty of the country, the wonderful hospitality of the people. The sceneries are excellent, of diverse kinds. From, you can see all the way from Machu Picchu, the very famous World Heritage, Cusco, a very wonderful city, well recognized. All the way you can see also some of the wilderness area, the desert area. And therefore, I have been there and found that in one country, there's so many things to see. Apart from the touristic aspect, the culture, the food that are very exotic with various kinds, but also you see the economic opportunity. I see. Which this seminar try to enunciate. That is a tremendous opportunity if we capture the opportunity to partner with Peru by investing there. Like the ambassador have said, we could use Peru as the hub and the gateway
and that's the statement we said 10 years ago in our seminar that if it's a hub. Can we use Peru as a hub? Because Peru is so much open as an economy. I see. The rate of development of Peru, in my opinion, is one of the highest in the world the last few years. I see. Between 8%, 9%, close to 9% even. Therefore, Peru has a tremendous rate of growth, even though no one can sustain that for fully all the time. But you can see the potential. And you also can see that Peru tried very hard to be an open economy by signing a lot of free trade agreements. I see. That show the gesture. They signed free trade agreement with Singapore, with Canada, Malaysia, Asian country, many, right? With I would say with the attempt with Korea, with Japan, China already signed. Big. So Peru tried very hard and play a big role in many of the linkage of many countries, Andean community, the NAFTA, the ACUSU, and many of these, grouping. So Peru shows that kind of economic willingness to be open. Therefore, in my opinion, then the Thai business community should take a look at Peru and not bypass it, and think of it as a strategic hub to move all over America. I see. South and North. I see. Your Excellency, can I ask you a question about can the foreigner can hold the ownership of the land and all the things 100%? Sure. According to Peru, the law. Foreigner can invest in land, buy property. Yeah. The only restriction is within 50 kilometers close to the border. I see. 100%. 100% the rest of the country. I see. Around the border, 50 kilometers you cannot purchase. What reason why they give a 50 kilometers? Security risk.